paciente tem que fazer cuidado, vai seguir. Tem que ter um pouco de tempo, tem que ter um pouco de tempo, tem que ter um pouco de tempo, tem que ter um pouco de tempo. Hold on, send them the people to play for something, but some of us are not going to play for something.